Pujilah Tuhan, hai jiwaku, dan janganlah lupakan segala kebaikan-Nya. Mazmur 103 ayat 2. Kita menyatakan syukur ini dengan menyanyikan Syukur Pada-Mu, ya Allah. Mari kita satu dalam doa syukur dan syafaat, kita berdoa. Bapa kami di surga, Allah Tuhan kami dalam Yesus Kristus. Kami bersyukur kepada-Mu di kesempatan ini, bahwa karena perkenaan-Mu-lah, sehingga di tengah-tengah ibadah pemberkatan perkawinan, firman-Mu boleh diberitakan. Berkenanlah Tuhan memberkati kami sekalian, memberkati Calvin dan Ningsih, sehingga dengan firman-Mu kami kembali ke tengah-tengah kehidupan kami dengan sukacita, bersorak-sorai, untuk menjadikan firman ini menjadi landasan kehidupan kami. Karena itu kami memohon untuk penyertaan Tuhan bagi kedua saudara terkasih kami. Biarlah keluarga yang Tuhan boleh berkati hari ini, mereka menjalaninya dalam takut akan Tuhan. Bahkan di tengah-tengah ibadah pemberkatan saat ini, kami telah menyatakan syukur kami melalui persembahan. Tuhan berkenan atasnya, sehingga semuanya boleh dipakai untuk menata pelayanan yang Tuhan anugerahkan kepada kami sekalian. Berkati kami yang Tuhan boleh pakai menyatakan persembahan pada kesempatan ini. Kami berdoa, ya Tuhan, untuk kelanjutan dari acara pemberkatan perkawinan kedua saudara terkasih kami, untuk dilanjutkan di rumah tongkonan yang telah disepakati keluarga. Bapa kami di surga, ini syafaat kami, syukur kami kepada-Mu. Kami bawa di dalam nama Tuhan kami, Yesus Kristus. Itulah Tuhan dan Juru Selamat kehidupan kami. Amin. Hai anakku, berpeganglah pada perkataanku, dan simpanlah perintahku dalam hatimu. Betapa indah dan sempurnanya keluarga jika Tuhan ada di dalamnya. Karena itu, beserta segenap keluarga. Pergilah dalam damai sejahtera Tuhan. Lakukanlah firman Tuhan yang saudara-saudara sudah dengarkan dan terimalah berkatnya. Tuhan memberkati engkau dan melindungi engkau. Tuhan menyinari engkau dengan wajah-Nya dan memberi engkau kasih karunia. Tuhan menghadapkan wajah-Nya kepadamu dan memberi engkau damai sejahtera. Amin. Satu, dua, tiga. Di sini, satu, dua. Ada tujuan apa? Ini masuk tuh. Bisa kami dulu karena mau kan duluan. Terus untuk lagi, terus. Maju tuh. Dua, tiga lagi. Oke. Kita lihat sini. Asik. Oke. Si, satu, dua, tiga lagi. Ya, Mbak, si, satu, dua. Sabar ya. Satu, ya, Teh Jo. Dua, tiga lagi. Satu, dua. Lihat sini, masih. Sekali lagi. Satu, dua. Lihat, Om. Ini. Satu, dua. Lagi, sekali lagi. Satu, dua. Mau Bapak makan, Bapak? Mau Bapak makan? Iya. Eh? Nanti, Pi. Iya, iya, ya, toh. Mantap deh pagi. Apa dong, mate-mate na. Silakan, Pak. Karena banyak guru-guru saya, utamanya sia ambe'ku Dalio, sia nenekku. Ini te kakangku sia indo'ku Dalio. Karena itu, saya akan mencoba melantunkan sebuah lagu, walaupun, ya, saya kan bukan penyanyi. Jadi, dicoba tak mengapa, gagal jadi pengalaman. Dan kucoba mengakali aku bertanya. Haruskah diriku selalu menderita? Tuh, itu. Oh, cuman mau. Siapa? Apa? Baik berpisah daripada hati ini. Na mangngiri' ellong duka sia te angin sepo-sepoi, biasanna ke sepo-sepoi, apa bang denanna. Iya. Tari ini ta kokokonni to da Sepu. Sudah masuk sini adalah rambu juga. Jadi untuk acara-acara sukacita luar biasa. Mulai dan itu juga saya informasikan ini dari Sanggar Tari Bilangi. Terima kasih untuk Bapak Bupati dan serta jajarannya juga sudah melakukan tadi apa nih, kurang lebih sini kalau salah Matogi sebagai apresiasi untuk semua penari yang cantik-cantik ini ya. Dan ini juga saya informasikan untuk mereka tampil suka ada di acara sukacita. Terima kasih. Terima kasih untuk rider yang sudah Semua. Waktu dan tempat kami persilakan. Kurre tabe' lako olona mintu' paripurana lan te kangkoran, la inde namarinding ba'tu butu'na jomai inan senga'. Kurre tabe' lako ambe'ku yang mai Kairo, Pa'lembang Kairo, tu rampo salangki madokko. Kurre tabe' lako olona mintu' to parengnge' tongkonan 12. Pakapa mintu' anggota BPL, Pak Dusun, Pak RT, na kita mintu' keluarga, la inde namarinding ba'tu butu'na jomai inan senga'. Tongan to napokada pembawa acara ni, nasaba' iate biasa ke to nika messonda lendu' sandingina. Rupanya mane messonda yong. Na ianna dako' ke la rampo pira namanya biasanya dipersilakan tu pemerintah. Na iate buda-buda te la kusampaikan. Iamoto kukua, bai melo ke tama perangi, datta mareko saba' iate sangat-sangat penting buat kita di Lembang Marinding. Kebetulan mane mangka na ma'rapat di kecamatan dihadiri oleh kejaksaan, Polres dan Pertanahan. Ini terkait masalah PTSL. Medengki mekutana kumua apa tu disanga PTSL. Jadi pendaftaran tanah sistematis dan lengkap. Iya. Iya totemo kebetulan kita inde Kecamatan Mengkendek, apa ri, tallu ri Lembang tu nampa program iate. Iya. Iate PTSL mintu' tanah la diukkuru' nasang. Iya. Takua mani dao kumua la diukkuru' mi na digaragan sertifikat bai la keliru piki' ke dikua mintu'na la disertifikatkan. Saba' ia tonna jamanna pasa nene' iana dipokada tu sertifikatta, oh, nang tae'pa natama kalan. Saba' mungkin dikhawatirkan kalau yang dibebaskan dari kehutanan itu masih mendapat sorotan dari masyarakat. Program iate bagi saya ya, bagi saya secara pribadi, wa apa raka na la dilentenni te mai banuanta. Tapi bisa diempi, artinya iate mai padang, tae'pa na matajang nasanga solaki Sindangan. Iya, dikit tu mungkin, iya. Tapi ana aku, dan itu sudah lengkap. Namo tu, nang tempo nenek, pana nenek, nang inje mo tu mai banua. Kita sola nasang kukua, jelas akan masuk pertanahan untuk mengukur seluruh tanah. Muita apa sertifikat kan perlu diukur. Dan ini tentu lengkap data-datanya. Iamo to na dikua sistematis dan lengkap. Iyo, tapi tae' paranna la dikua kumua, takua mani do na mangka mo diukur ne lembang na, tae' disertifikatkan. Iya, dan ini yang perlu kita, apa, dalami bahwa tidak selamanya tanah ini harus disertifikatkan, kita pinna masero tongan tu buina iru masanga solata. Iya. Payanna aku ke nanang banuamo, terus, ya, artinya milik pribadi, tania tongkonan ya. Kalau tongkonan tentu belum ada rekomendasi, kayaknya susi lo Enrekang, berani bupatinya pa'ben sura' kumua, ianna mana itu bisa disertifikatkan, tapi, apa namanya, atas nama keluarga. Tae'na apa namanya, na sinna ke aku, iko batu tongkonan inde tu, kulo pusangai, itu tidak akan mungkin. Dan itu sudah ada anunya. Cuman kalau di Toraja, tae' koto tu anu. Tapi jelas juga, ya, di tongkonan harus diukur. Iya, jadi mintu' tanah harus diukur. Inilah namanya sistematis dan lengkap. Jadi, iya sih, iya duka kupekutanan lo kecamatan ini ke pertanahan bahwa, nah, munculnya masalah di bandara dulu ini karena iya to na den mangukuru dipeta adat tu tau iyo na diukuru. Iya, tidak sama dengan Lembang Marinding dulu. Nang noka na diukuru, kita na, artinya sebelah utara, sebelah selatan, sebelah barat, sebelah timur itu nang ayopi ya. Iya, dipanoko tu laptop, na diukuru, na dipatiroan tu tau nampoi kumua pada te luasna te padanganni. Ana mane dipato. Nah, ini juga akan mungkin seperti itu yang akan ada di Lembang Marinding ini. Nah, jadi sikatona, katonanki, iyo, sikatonanki te disanga padang. Na ta'de lu tu misalna diukuru, na mangka disertifikatkan tau, nakua, oh, na tiberu mo te, apa sanganna, te batas, iyo. Dan iate batas, mintu' la dipatok dao. Iyo, jadi patok dari bisa kina libassi, bassi apa namanya, atau pipa nang in 1 meter mungkin. Jadi di pasanganna dipatok rokko, ya, mo to dinala titikna dao. Jadi mui dilambi ke patok dao. Oh, tae' manna bisa, karena sudah ada titik koordinat. Ya, lalu pertanahan, cuma oh, ini di, tae' na bisa dipalele. Iyo, jadi amo to tu parallu la taperhatikan tu kita nang jadi mau Marinding karena ke manda randanan na Marinding itu bisa mengajukan sertifikat. Dan sekarang bisa miki male liang kantor bermohon. Ya, nala berkas di kantor, banna tu la tersertifikatkan, tentu akan ditinjau nanti mana yang akan disertifikatkan. Kalau itu masih bermasalah, tidak akan dilanjutkan karena tentu harus diselesaikan dulu secara hukum. Iya. Jadi, baik kurang-kurang maleso pati kupokada saba buda kiaka, apalagi ke Kurang-kurang itu sinyal tama alunta, tette' pira mate, ya. Tapi akan ada, saya minta ke pertengahan tadi, saya, ya, akan undang seluruh kepala kampung, RT, tokoh-tokoh masyarakat, dirembukkan bersama supaya tidak ada masalah. Iyo. Sebab kami naritu ke ini masalah. Kami tu biasa ke mangka ma'tanda tangan, pasti kami di male di tempat mi tanda tangan nomor ini, mati surat na, ya, tae' pake sipatu tongan. Ini sudah banyak yang muncul di Lembang Marinding, makanya ya ke denni tau sae ngurus sura'-sura', kukua mi, pekutana male ne pala saba' uda mo te keluarga, nakua mane tau, nakua tae' na diurus. Iya, ini yang, apa namanya, kadang-kadang disalahartikan oleh kita sehingga kami di KTM itu biasa main kantoro, misengkimo apa. Ya, karena ini kan adalah prosedurnya yang kadang-kadang tidak, apa namanya, tidak baik. Iya, jadi anna prosedurna mulai dari awal sampai dibikin ini sertifikat, sangat tae' duka masalah. Iya, ya, muto ina kupokada kukua mi, denni mani tau disikatonan, ya ke pada susi te, warga nali tambai tau, tapi hari ke bage susi rokko te bagian utara dan selatan ini tentu kira-kira harus ada yang saksikan. Dan ada mangka to, tanda tangan miki itu supaya menjadi ini, menjadi apa namanya, menjadi bukti nanti bahwa tae' mo salah. Masanna duka kam ajama, iya, tae' tau rekoikan, iyo, tae' tau mareko-reko, matelpon apa nakua mi. Ada pa masalah te ni Lembang apa, denpa anu nina susi te, pusing ki na mamma ki na, iya, tentu kita tidak harapkan ini. Dan ini tidak dipungut biaya ya, tidak dipungut biaya dari pertanahan. Kayak saya tidak tahu kalau ada perbup, tak gini, ada peraturan, apa namanya, bupati, saya tidak tahu, saya belum tahu itu. Tapi yang saya tahunya dari pertanahan itu gratis. Gratis. Susi duka ke saya itu bawa teman ukur, tabe, tagaragan pi kopi. Iya, kopi sola pa, la rugi di kita. Bayangkan itu sertifikat ya, mungkin 50 juta mungkin ke diurus. Na kopi mari di garaganni. Ya, ke anu, kutunor manuk ke bisa, ya. Panoko jo alang ke denni alang, panoko jo anu, banyak unta, iso to kan tindian. Ya, namanya itu kalian itu. Itu. Ada apa, usahaku kumua, itu na lebaganna, tapi ada perhatian, iya, perhatian khusus terhadap tentu, apa namanya, yang akan mengukur kita punya, apa namanya, tanah. Supaya lako te, bayangkan ya, saya mau cerita sedikit dulu. Kenapa agak lama saya ambil ini? Mending kuti masih ada karena tidak ada orang buru-buru. Ya, begitu pengantin di tina. Tae' pa lima kali nama noni mo telepon. Nako sambu, masih sambu bang ami ni Lembang. Ya, mo tonna tena. Kadang-kadang tak ada mo nota kata, apa ni pokada. Karena ini, iyo, padahal sebenarnya paling mudah apalagi cerita kami di kami, karena permasalahan itu nang secara anu, yo iya Lembang nani permasalahan. Iya, jadi ya mo to, rupa nala pa, kesempatan ini waktu sidi sama ya narampo mo to nikah. Na dikorong-korong melindo ta ke simasanding ki bendan. Iya mo to tu kiparampo, dio mai kami, informasi dari pertanahan, ma'penduanna kuparampo lako kita sola nasang, kumua iatu kapala tondon, kapala dusun Tondon, tappu'mo periodena. Den tau kutanaina nakua, kurang-kurang anu, kurang-kurang enak, kurangi saba' iate mai susinna pegawai negeri, ianna nang la nalandi' wattunna la pensiun, 60 tahun ke guru, ianna SN biasa mungkin 58. Oke, oh, more ianna buda kada saba', apa namanya, itu sudah ada dalam aturan. Susimo sia te kepala kampung. Ya toh? Karena kepala kampung ini sampai umur 60, matumbai tonna sia Nenek Titin tonna anu, sia kepala Batu, sia dia Yong Piri, apa kepala kampung tonna, lima. Serentak itu di ini. Iya, tapi saya panggil Pak Camat saba' kukua, male pokomulangan saba' nasanga mani aku daun, apa sanganna, berhentikanni. Nah, kalau saya justru melo ke tomatua. Ya, saya paling senang, cuman sekarang, ianna taruh mate Pak Dusun Tondon, dan ada temuan karena digaji oleh negara, jelas disompa sule tu sengena. Iyo. Na tantu morera ke Pak Dusun la pasule. Ianna tena pasule, tantu aku pasuleanni. Nah, 1 tahun gajinya Pak Dusun itu hampir 25 juta. Iyo, waktu Pak Kuning nunggu butuh mani kena lisuan pasule itu ya sengano. Makanya mau tidak mau harus diganti. Ya, dan yang menggantikan itu mulai dari umur 22 sampai dengan 42. Tidak bisa juga lewat. Lendu' mani mi kuami, anao, mangura patune lembang. Ini di buda mo apa natandai, ya, tae'ra kupandang enteng tu kami, pakinalloiki, te mai kameloan, iya, tapomelo sola nasang. Apalagi ke dikua tokoh masyarakat, oh, tentu, oh, ini te mai nasanga to kuma to silenda-lenda raka, to sisala-sala raka lalu, ya, te mai kampung. Jadi, apa ini, ya, sampungki. Sip. Iyo, la kukillang buakan tongka' dilaku. Kukua salama' sitammu mali' paiman siduppa kaboro', masakke sibayo lindo. Salam sejahtera kepada kita sekalian. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pakaparaka tang malusa papassalama' ke nalambi'i randan dipudukku kukua lako mintu' to manda' umpentionganni alukna Yesu Kristus, salama' umpoparannu allo Natal. Sia lako kita sola nasang salama' ungkala'pa paraya ke sondana tanda pentaunan, salama' taun ba'ru, ungkala'pa paraya te situka'na attu. La umpaorongna' pekatabe' umpakulea pessiman tama te palisu bulaanna kaparannuan diong te bombong bulaanna pangurrandean. Pakaparaka mekatabe' tama te tangngana tondok messiman palisunna te pangleon. Makalima'na raka tang taissan rika to da' tae' kata pelelei. Saleburan te tangngana tondok, mallun-mallun te kale pangleon. Angga to manda'pa nataranak balla malassu dao tangngana sondong, tang la tiramban tua'na, tang la li'pang parayanna ke disa'bu'i kurrean sumanga', ke ditete manikki kurrean sumanga' polean paraya langngan tangngana langi'. Belanna inde ri duka ada'na tanan tallang nene' diponene' sangka' naranduk bulu ala to dolo lentenan panikuan. La disaladan sapan minanganna, la ditete tampo kalo'na ilan te allo totemo diong te kulla' dipemarassa. Na rokko rian mala'bi'na messiman timban tingayo madatunna. Angganna te mai to untorroi tangkena lamba' unnisungi kurapakna dai-dai. Angga pentionganan tau kamban pellalundunan bulo sipanapi'. Digente' te mai to manarang untintingi buntu, to pande ulla'pa-la'pai tanete anna tontong marante banua te tondok, salipapan te daena. To ma'parenta sisola mintu' ayo kalamba'na, randuk dao mai madona sae tama te tangngana to tondok. Mekatabe' angganna te mai taruk bulaanna lindona bulan, lolo sumanikna barrena kulla'. Angga to dikasiri' datu mata bubunna, to dikabangnga ampu lembang tondon turunanna. Digente' to tang diola boko'na, tang dilomban tingayona. Ilan te tangngana tondok palisunna te pangleon digente' padang di Marinding digente' Sinene. Pakaparaka ilan lili'na padang ditandung-tandunganni digente' Pekapuang. Mekatabe' na rokko rian mala'bi'na angganna te mai to sitaranak aluk mellao langi' sisaladan sangka' losson di Batara. Ia aluk masero pindan sangka' mabase bana, makamban dipentionganni manimpa dipellalundunni. Lako te mai mintu' to sikambi' pa'kamayan lan mai pantan-pantan kapekalukan massola nasang, apa pendeta sisola mintu' ayo kalamba'na. Nan layuk lolo sumanikna esungan pa'kalandoan sangka' to umpobayu-bayunna tongkonan, umposarong-sarong kalua'na esungan pa'kalandoan sangka'. Digente' te mai to parengnge' sisola mintu' ayo kalamba'na. Koi! Tabe' mintu' massola nasang siban silele angga mairi' mi sang tiakanpa. Podo biring nakuola podo tetuku nakupolalan la ullangngan ussiri-siri inde aluk dikasiri' datu, la ullolloanni inde sangka' dikatumpak ampu lembang, dennopa anna manda' buntu rengnge'na lako te to massola duai, lako te to ma'den patomali. Kurre sumanga'na langngan Puang di Matua sampa' to diparayanna rekke to Kapenombanta. Puang tallu sabua bannang Ambe' Anak na Penaa Masallo'. Pindan sangka' mabase bana. Kue ditete tampo kalo'na disaladan sapan minanganna. Aluk bunga' mellao langi' sangka' tipamula losson di Batara. Kue duai napellalundunni inde to ma'den patomali. Kue tiba basse makaraengmo, tama te palisunna kaparannuan, diparayanna luntara makaraengna to Kapenombanta, ia digente' pepori manda'na inde aluk dikasiri' datu, koe pemake bintinna inde sangka' dikatumbak ampu lembang, manda' napelisunna pala' te to massola duai, naparibombo nataruno inde to ma'den patoman. Sondong bulaanna la kulambi' mira dadinna la kudete' gomba tinaranna, koe kupaliling bontong pibanua nene'na sola to tongkonan to dolona. Kurre sumanga'na inde simbolong manik saba' parayanna lokkon loe rara' Gustini Hadiningsih pa'gantiananna. Taruk turiangna tongkonan layuk Kaero. Tongkonan dikasiri' datu mata bubunna dikabanga ampu lembang tondon turunanna manggi' rika la kupokada la kutule-tule ranni mambelaki anta issanni toyangki anta pelelei. Tongkonan mebali ilan te padang di Marinding, tongkonan alloan ilan te padang di Marinding, tongkonan Singki, tongkonan Tondon, tongkonan Buntu Batualu, tongkonan Buasan, tongkonan Kendenan, tongkonan Saruran, tongkonan To' Katapi, tongkonan Lempangan ilan padang di Tokesan, tongkonan To' Pangi ilan padang di Sangalla', tongkonan Dulang ilan te padang di Marinding, tongkonan Kasingkiran ilan padang di Tokesan, tongkonan Batu, tongkonan Marintang ilan padang di Simbuang, tongkonan Solo ilan padang di Sangalla', tongkonan Tumanete ilan padang di Sangalla', tongkonan Longa-Longa ilan lili'na padang di Duri, naluayak tikurandanna padang di Enrekang, tongkonan Garassik ilan padang di Ma'kale digente' basse kakanna. Kurre sumanga'na saba' parayanna inde gayang diarru' sarapang di mata pindan. Pantaranakna to diong padang tuo balo' kalebu batu lapparan, koe nalili' pandan sangwayan, basse sangtempe tungka sanganna, padang na taranak banua a'pa' nalolloan tongkonan annang pulona. Taruk turiangna tongkonan Sudu, tongkonanna Pata'ba Tosi pa'gantiananna. Taruk turiangna tongkonan Sa'ku, tongkonanna Datu Lullung sola Pakulla pa'gantiananna. Taruk turiangna tongkonan Buntu Bunga Lalan Panga. Taruk turiangna tongkonan Kaparengngesan Buntu Kalambe. Taruk turiangna tongkonan Kaparengngesan Marintang. Taruk turiangna tongkonan To' Ra'da Panga. Taruk turiangna tongkonan Tiroan, tongkonanna Sanggalangi' pa'gantiananna. Makamban pimani banua nene'na angga tongkonan to dolona tang nalambi' randan di pudukku tang nabedete buakang tongka' di lilaku. Tang dipasalianna rinding tang dipaleko'na manangnga banua. Belanna daomo palangka manikna dao sondong bulaanna. Koe kita mira mintu' massola nasang sileleki angga mairi'. Mintu' to limbong diong te passirianna inde kaparannuan, diong te bumbung bulaanna pangngurrande-randean. La tapamakambanmo to da'to pangandota, la tapamanimpa'mo to passambayang dipatasik langngan tangngana langi', dipatuara pararra'na to paonganan kumua. Mentiro limbang mokomi to da' memantalu mele lako te to massola duai lako te to ma'den patomali. La mipellambi' te to massola dua, la mipengkara'pai patoda inde to ma'rampanan kapa' ilan te allo totemo ilan te kulla'ki pemarassan. Kumua kamu la untodingi bulaanni passakkemi dao mai tangngana langi', la mipamanassa pandaruma to Kapenomban dao mai ma'dasa to paonganan. Kumua anna sitammumora duka takinan pia siduppa semberan lotong ulu, langngan ma'sompo ma'kepak ma'takia' patomali mennang polako-lakoan. Koe denno upa' dipoupa' paraya dipoparaya te to ma'rampanan kapa'. Ia to lolo rangka'na sola ta'bi tarunona, la napassakke Puang, la nara'pak-ra'pakki to Kapenombanta anna langngan membua bulaan tasak, menta'bi nane' tangkarauan, anna langngan mendaun sugi', la rekke mentangkeanan susi tonna nene'na ka'nan turang to dolona. Koe susi te allo totemo inde kulla' dipemarassan, dipopasa' lu ba'bana dipotammuan sulunanna. Kumua denno upa' dipoupa' paraya dipoparaya te to ma'rampanan kapa'. Anna langngan sipamatua induk sipabanu' karurungan. Ia to umpu'na mali' sola to kadende'na kaboro' dio batang dikalena. Koe la manda' buntu rengnge'na, la bintin tana saririnna manda' sipadiong lisunna pala' sipairan seponna kalepak tang sipairisan angin membuntunna, tang sipasimboan darinding mentanetena, anna lambi'mora matua induk massola duai, anna dete'mora banu' ma'karurungan, ma'den patomali, silento-lento isinna, langngan ma'lullung bura-bura, umpopassapu salebu. Kurre sumanga'na te to massola dua saba' parayanna te to ma'den patomali. Indo', pada denmi mbe' pessompon. Iyo, ta massala' apa to da' sola nasang? Iyo, ata apa ta massala' apa nasang, passala' panduka na kenu. Oh, kusanga kanna to tu passambayang to sola nasang saba'. Ya sia tara rampo te tantu rampoki' nasang apa sini sia membawa doa restu. Kusorong te attu sitarru'na lako to la untokoni te kaparannuan sundun langngan lolokna upu' pendoran. La langnganna' mekatabe', la endekna' messiman. Kukua tabe' lako to manda' massali alang, to bintun unnisung ma'kambuno sange. Disa'bu gayang ma'pampang ma'paran-paran, to langngan dipekutanai, to endek dipa'pelei. Duka kukua tabe' te mai to sikambi' aluk mellao langi', to singko' sangka' turun di Batara. Disanga to umbenan kada masero, to umbenan kada masero pindan, to umpakuto to bisara. Diposulo-sulo lalan, dipobia kalambanan. Tabe' lako to sikambi' te bassena tondok, to singko' lembangna Pangleon, to dipadudungi bunga, to dipatakinni bassi Mataram kasanganna. Pakapa kukua langnganna' to tama tuka', to tama solo', to bu'tu matallo matampu', to tiumba daya mai ulunna salu. Dollok lo tibulaan lo mai tiparintikna minanga lambe'. Kukua tabe' tingayo boko'mi, siman kanan kairimmi. Selamat siang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera untuk kita sekalian. Dengan penuh rasa syukur dan kebahagiaan, kami menyambut kehadiran Bapak, Ibu, serta seluruh tamu undangan yang kami hormati. Selamat datang di Marinding pada hari yang berbahagia ini, Selasa, 20 Januari 2026, untuk merayakan kasih karunia-Nya dalam acara resepsi pernikahan Saudara Calvin dan Saudara Ningsih. Hadirin yang berbahagia, puji dan syukur kami lantunkan ke hadirat Tuhan Yang Maha Kuasa, yang telah menyertai langkah Bapak Ibu serta seluruh undangan sekalian untuk hadir dalam resepsi pernikahan. Resepsi pernikahan mempelai laki-laki, yaitu Calvin Patadungan, adalah anak pertama dari ketiga bersaudara, dari pasangan Bapak Martin Tandi dan Ibu Mary. Dan dengan mempelai wanita, Gustini Hadiningsih, anak keempat dari empat bersaudara, dari pasangan Bapak almarhum Ide Pariakan dan Ibu Marta Patontongan. Semua indah pada waktunya. Indah dikala Tuhan menumbuhkan cinta, kasih terukir mesra, cinta terukir abadi di hati. Mereka telah menyatu menjadi pasangan suami istri. Adapun pemberkatan nikah tadi siang telah berlangsung di Jemaat Buntu Marinding Klasis Mengkendek Utara oleh Bapak Pendeta Firdaus Sattu, M.Th., konselor. Siang yang indah ini, dengan suasana hangat, penuh kemegahan, kita hadir bukan hanya menyaksikan sebuah kemegahan. Kita hadir bukan hanya untuk menyaksikan sebuah pesta, tetapi untuk menjadi bagian dari sejarah perjalanan cinta mereka berdua yang kini telah resmi terikat dalam ikatan pernikahan yang suci. Adapun susunan acara resepsi pernikahan Saudara Calvin dan Ningsih pada saat ini ialah pertama, pembukaan, yang kedua, penyambutan yang telah berlangsung tadi, yang ketiga, ungkapan hati dari keluarga, dan yang keempat ialah ramah tamah dan makan bersama. Yang kelima, hiburan dan sesi foto bersama. Dan yang terakhir ialah penutup. Kita masuk ke acara yang ketiga, yaitu ungkapan hati dari keluarga. Dalam hal ini akan diwakili oleh, dengan hormat saya sebut namanya, Puang Nura Masora Salusu, ba'tu Bapak Laso Sa'pang. Kepada beliau dengan hormat disilakan. Lai padolo kumua mai la 1,5 jam te sa mambela nai lao ma'gereja. Na baru mai la kupokada duka duki sidi siulangna ke te kasibalianna te siunu'ta anakta. Jadi, iamo to kukua mai la masasai. Dolo lambongan angkada sangambuku kukua kurre sumanga' tu attu nabenna te untonnoranni te allo kaparannuan te allo totemo. Apa dolo la tibungka' randan di pudukku, la tikoka dara lengko di lilaku. Bunga' kada kukua salama' sitammu mali' paraya siduppa kaboro'. Lako kita mintu' angga mairi'. To rampo untanda bilangi, untanda sa'bi inde anak massola duai. Kumua simurruk tama rampanan kapa', tidukun tama passullean allo, te kulla' tipamarassan. Apa kukua la mekatabe'pa lako te mai to siria aluk mellao langi', to sisaladan losson di Batara. Iamo te mai to patutungan bia' to patetangan passulo-sulo, Bapak Pendeta, Ibu Pendeta, Bapak Imam, Bapak Ustad, Bapak Pastor, ke denni lan alla' tangngata, sisola mintu' sangsitoean malutena, lallu simisa'-misa' kapekalukan. Kukua duka tabe' lako torroan sanene', sasande', inde padang di Marinding. Pakaraka duka kukua tabe' lako te mai lindona bulan, lalosu kandaurena, barrena allo, pekapuangan pa'gantiananna. Paka-paka kukua tabe' lako Puang Danduru Ma'pellima dio mai Rante Bua. Paka duka kukua tabe' lako te mai to sitoe tokon petokonna lembang, to sisaladan pebose-pebose tang nambangna te pangleon tu digente', to sipobayu-bayu sielle'na, to siposarong-sarong palelean, to ma'parenta tungka sanganna. La'bi kumekatabe' lako kakangku Palembang Marinding, susi duka to kumekatabe' lako kakangku Palembang Rantebua, la'binna lako ambe'ku Palembang Sumalu. Jadi mangngaki' mani kumua anna kakanna ambe'na ko iate aku te moi mentama tiku dukana' lan te tondok. Sitarru'na kukua tabe' lako te mai torroan to parengnge' lan te tondok pakaduka tiumba'na dio mai ba'bana lembang. La'bi kumekatabe' lako te mai to siria, torroan indo', torroan ambe'. Makalima'na kumekatabe' lako te mai to sitaranak panta'nakan lolo, bapak guru sia ibu guru. Makalima'na kukua tabe' rokko rio bulawanta angga mairi' siman rokko suleng karara'ta massola nasang kita tonne sumu lan te ulu ba'ba kaparannuan te allo totemo. Ma'pempissanna la kuparampo umbendanan anak massola duai sisola mintu' to ma'rapu, la diona mai Pantilang, la diona mai Rantebua, la indena Batualu, la indena Marinding. Apa la kupadolo la kupopentangnga-tangnga unnorong tama alla' tangngata massola nasang. Kumua iate aku bendan lan alla' tangngata ambai tang sipatu sielle'na la ubendanangki'. Pabelanna indo' kunina nakua kitamo umparampoampiki' kada sangabuku, iamo pale to kubendan lan alla' tangnga-tangngata. Jadi iamo te la kuparampo dolo, kumua iate anak massola duai, iake diula'i dio mai nene' to dolona, mai la kupekutanan lako ambe'ku, Ne' Lembang Sumalu, sia lako kita siunu'ku to matuangku diong mai Pantilang sia diongna mai Rantebua, iana diula' unnolai Puang Batualu mai mane 14. Mbaraka nakua, yo. Senga' kumua sitiro io liu padangna tau, na io tu nene' to dolona, la'bi-la'bi Puang Matua, rondongi dio liu padangna tau, nakuami, tasule mompoli rara buku, tapasitandanni tu tau do kampungta. Tontong bang dipokada to, tapi iata sitiro sitammu lalan, tae' naden sitandan tongan. Apa iatu kita totemo te, torro iona diong mai Pantilang, na indena Batualu, ko ma'din sikandappiomi sule, napasikandappi te anakta massola duai. Dadi susi duka kubendan lan alla' tangnga-tangngata, iana iona adingku baine inde ko mane 12 kan nolai diona Puang Batualu. Dadi parallu taissan, iamo pale to kubendan lan alla' tangnga-tangngata, tapahe la tamamo kada kurre sumanga'. Ma'pempissanna kupatingo lako Bapak Pendeta sisola mintu' majelis kumua kurre sumanga' lako kita mintu' majelis gereja Marinding tuntunni ba'tu unnala sara'i te kaokoran kaparannuan tu tapogau' te allo totemo. Kurre sumanga' lako Bapak Pendeta sisola mintu' sangsitoean malutena majelis gereja. Ma'penduanna kukua kurre sumanga' lako lepongan tondok. Tu unggaragai te mai inan tanai ma'dokko totemo te. Kenna tae'mi kinaa te, kenna tae'mi mamase lako kami. Pa'rapuan mi lan tiro-tirokanni te lan olai te kaokoran, tantu tae' nabisa dadi, kenna tae' pa'inan melomi, kamu pekamberan, kamu pekaindoran, sisola mintu' torro to buda lan te lepongan tondok. Jadi ianna to kikua kurre sumanga' lako pa'tondokan. Tuntengkanni isin tu dipogau' te allo kaparannuan te allo totemo, la kukua lako kakangku Pa'lembang Marinding, kurre sumanga' Pa'lembang. tu kakinaanmi mibengkanni te isin dinai umpogau'i te sara' kaparannuan. Na kukua, saba' denni na kumua sattu-sattu bangmo la kukuamo ko lako kita mintu' massola nasang, kurre sumanga' lako kita mintu' massola nasang tu kaokoranta, tu karampanta untanda sa'bi inde anak massola duai kumua sumurru tama rampanan kapa', tidukun tama passullean allo te allo totemo. Belanna iate kita rampo ma'dokko to ma'rapu nasangki', tarampo untanda sa'bi te anakta kumua matuamo tu tananan dapo'na te allo totemo. Na susi duka to, iate allo totemo te den tu kinallota taba, den duka tu bunga' pa'nasunna te anakta massola duai tu la tabagi-bagi. La kukua umpokadai, dengki' mani nasala te mai serekan na bane na budean te mai daun sangaserek. Na tabammi madiong batang, bai la kukua la tapalanni ata pa'inan melota, taba sibagi-bagi meloi massola nasang tu kinallota. Sitarru'na la kuparampo lako adingku massola duai kumua tabe' te adingku massola dua kumua iami morai rapa' lan keluargami, morai rapa' lan tananan dapo'mi, nandi' na den tu ma'barira sangampika patomalimmi. Iatu disanga ma'barira sangampika tu kita ta inde Toraya, adingku mai baine na tanda iona manna ando'na, tanda iona manna ambe'na nakilalai, tae' nakilalai tu tanda iona muanena. Iake tae' mukilalai tu tanda iona muanemu ba'tu tae' mupakaboro'i, kusanga den penanianna Pa'lembang anina, la'bi rannuamo undaka' ada dapo' ma'penduan. Oh. Jadi, mintu' kan te ma'dokko totemo tanda sa'bi kumua sipakaboro'komi. Susi duka adingku muane to. Ma'barira sangapiakko mani nabu'tu tu keluargana bainemu. Miko miba'tu indako iko tu, napa mora la dadinna. Tantu tae' mirapa' lan keluarga, lan tananan dapo'mi, ke ma'barira sangapiakkomi. Apa harapanku, to Pantilang duka siana', to Rantebo duka siana', to Batualu duka siana', harapanku sipakaboro'komo yu tondokna tau tu minai ndaka' kaletteran utan. Sa iatu kita Toraya paralluki', mui to tang sitandammiki' ke iona demmiki' liu tondokna tau, inang parallumiki' sitandan. Dadi iamoto tu kuparampo tama alla' tangngana adingku sola duai, kutole sipakaboro'komi, mitontong nallonni sura' madatunna Puang Matua, mimananna male ma'gereja, tae' senga' dinai sorong katuoanta, tantu langngan manna olo mala'bi'na to tumampata. Dadi mbai iamoto tu kada sangbuku kusoean tama alla' tangngata, morong rika duka na tang sala, na kukua papale, iake denni kekeliruan-kekeliruan mbai la kikua bangmo maafkan bangmokan, saba' to tang palambe'ikanni, kusangaki iate kita ma'rampo ma'dokko to ma'rapu nasangki'. Dadi ke denni buangan kadangku, tang melo-melo tarangi, la kukua la tapatama lan te tangnga, la tapalan te kasiallaran. Anta angkai langngan buntu, langngan madaoanna tanete, nairi' angin lako lelean uran, nanna tang pekundung batu lako kita massola nasang. Na denno upa', tapoupa' paraya, tapoparaya, natontong passakkena Puang, ra'pak-ra'pak na to kaubanan, umporaki lindo masakke. Ke sitammu lalangki, ke siduppa pallawangangki, tatontong siben petaua mammi', sikammuran melo. Mbai pada to jorong kupasule lako tontonoranni te kaokoran. Demikian Sambutan yang penuh makna, berisi petuah di antara kedua mempelai, di mana di dalamnya memperjelas ikatan keluarga yang kembali menyatu. Hadirin yang kami hormati, pernikahan bukan akhir dari cerita cinta, tetapi awal dari babak baru yang lebih indah. Cinta bertumbuh, kasih bersemi adalah rahasia pernikahan yang abadi. Menikah bagaikan rantai emas, diawali dengan secercah sinar terang, diakhiri oleh keabadian. Kita masuk ke acara berikutnya, yaitu ramah tamah dan makan bersama. Doa makan akan dipimpin oleh Bapak Pendeta Julianus Tandisau, S.Th. Kepada Bapak disilakan. Tamane pasikalamma'i batang kaleta te masena Puang, ka kurre sumanga' tang sembayang. Puang Kapenombangki dao suruga, mempayan pa'kaboro'mi, pa'kamaseimi lako kami, sae lako lan attu totemo. Lan te attu kaparannuangki sisola siulu'ki, sisola to mendadianna. Na totemo te, o Puang, mempayan pa'kamaseimi lako kami ullendu'i keluarga, sakka' tu kande sia uai la kitarima, dolo kimane untarimai, o Puang, kitimang kurre sumanga', dennopa na umpabu'tu kamatotoran lako kaleki, umpatarru' te katuoan mikamaseangkanni. Passakki tu torona lan keluarga, napake tuo, ullolangan katuoan pa'kamaseimi. Padangki lalu kakurangan, o Puang, tadoikan disilasa, pakekan sola nasang mendadi saruran pa'kamaseimi. Amin. Hari ini. Tidak ada jarak yang terlalu jauh yang memisahkan dua kekasih sejoli. Betapa indahnya dua hati yang telah Oke, lagi, lagi. Oke, baik. Tana Toraja. Tim tari dari SMA 4 Tana Toraja. Kami persilakan. Lagi, sabar. Pelan-pelan nih. Sengaja memanen. Maju. 0,5, guys. Alright, iPhone. Ya. Oke, satu, dua, tiga. Sabar. Oke. Woi. Kalau kita mah keren. Keren aku tuh. Foto apa, Pak? Itu main. Ku lupa nama tapi masih ingat rasa, rasa yang dulu pernah ada. Waktu bersama-sama, lupa wajah tapi masih ingat rasa. Sayang kita lama so anyor, lebih hancur nih. Gacor. Yang lalu biarlah berlalu, kita cari orang baru. Aduh, cinta lama semua abu. Buat apa kita pusing, orang lama kalah hati. Goyang mending, yang penting jangan salting. Ya, yang mau goyang silakan. Yang tahu juga lagunya kita nyanyi sama-sama. Sini goyang deh. Merekam gitu. Selalu panggil, tapi selalu lupa kau pung nama. Karena yang di kepala cuma ingat rasa, rasa yang dulu. Rasa polo, polo, polo sekarang sudah tiba polo. Lalu ini cuma bisa dada sayangnya bukanlah masuk anyar. Lepas pergi dan dada, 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 sayang, dada. Masa nasi dalam bambu, terbakar kayu atas batu. Say bye bye selalu, say hi hi orang baru. Lepas hati cepat haru. Yang lalu biarlah berlalu, kita jadi orang baru. Aduh, cinta lama sama aku. Kita pusing orang kalah hening goyang mandi. Yang penting jangan selfie. Bye-bye. dikit kalau bisa. Coba kasih effort masuk. Saya lagi. Musik. Oke. Mobil yang lain yang mau keluar, keluar ke mana? Gaya ke jalan. Bebas. Oh iya. Satu, dua, tiga. Iya, karinganan pi kalemi, miangka' tu oto jong. Lagi. Satu, dua, tiga. Ya, demikian lagu terakhir dari kami karena hujan. Musik. Weh, musik, musik, weh. Baju yang bikin ngeri. Semua gadis-gadis remaja. Sana-sananya Indrekang Pinrang ya. Cocok, Mas? Iya, keren. Amin. Maaf, Pak Tentara. Ya, sama-sama berdiri. Masih ya, gaya bebas. Satu, dua. Pokoknya mau kami deh. Kak, lihat ke sana sama-sama. Nyanyinya. Oke. Ah, gitu. Sama-sama lihat sini dulu. Oke, sabar dulu, Kak. Sekali lagi, tahan ya.